guys. Hello guys. Guys, sumabi Hi. ito mama ni Bill. Magandang gabi. Magandang gabi guys. Tayo namin papa namin. Papa. Pauwi pa na si Papa. Kumain si Titi ng kamay guys. Papa Ben. Hi guys. Hi mama. Mama Ben. Kumusta dyan mama sa Lapinig? Shout out Barangay Lapinig, Purok Noibi. Bago dito Hi ka. Lolo. Pag marami. Hi Lolo Lolo. Jimmy. Hi Lolo Jimmy. Hi mo Lolo Jimmy ate. Amo hi Lolo Jimmy. Amo hi Lolo Jimmy. Hello. Ayun apo. Hello apo. Apo ni mama. Hello mama. Hello. Ay, dito ang apo. Hello.